nang jadi sini isu tamu bar isu tu isu nang kok sana nang lain kan kan ara nang apa tu ile bu hai isu nu sana ibu tahu Meghalaya kalau matang boro bung tu isu nu tu sana ini istilah nang bu hai kan tong sulit tong apa ala dame taram itu muta hai mana jadi apa hai kelainnya kata kelai di aku pun mana pada krisis teman ke ini isu nu sini maya woi tai oi nu thang nang kan ke aku ala dame tar mungkin tong jaguta Hello Babsong, bahai dong bay, wansugo jotono kahana dong bay nai. Babsong, ang jora tamu kok sana nai norak thamne nugo buju man kana. Tripura wo tiprasarok busu jora toy buni tola wo kulukjak, hiaba Tripura hangge chini jaga. Chini jaga fano joton islai tola wo, joton islai kulukjak, joton islai dibrebo hangge chung o hani busa tiprasarok noklai jak. Abono tuh chung 70-75 বছর রাজনীতি নুগৈ ফাইকা যে ফাইনে বনো সাwo tiprasarokno develop khlaya hingkai additional develop khlaya hingkai Tripura develop ungoi maya unnoti ungoi maya chung kubang ma borok ne bukugo omhai kok samane khano hiaba ungyamang tinisak jora 75-76 year aboni bisingo chung nugo chikon kaisa tiprasarokne ancholik party tiprasarokne khorang tiprasarok je dibrabo klai tongmani abono Delhi khanarinani Delhi phunuknani hinoi kubangma political party chikon sanam laye khone khorang ti salai tongjau ungbo ungyabo tamni bago hinke tiprasarok o jungjalni simi o manthai soktai ni simi o surungmung ni simi belai tolawo buibe sekjak tongkha abahai ni bagoi khorang ti salai kok salai chungo jora nugoi mano IPFT 2009 ni simi chengka aboni sai borong ni ulobo tongo angobasu sana thanglia chini borong ganang legendary samasaron Tripura song kubangma amhai ang borong ni kok sana thanglia Nagendra Jomatia aborok kubangma pia aboni 2009 ni simi nang sana IPFT borok to khlaika chini borong ganang legendary rock chini borong ganang tau kathang tongo borong ganang sar Bijay Rangkor chini borong ganang sar Jagadish Debbarma abai kubangma legendary arone sim phailete 2009 IPFT IPFT bo khorang ti salai kha tiprasani manthai ni bagoino khorang ti sawo borok plus aboni yakalo sunukha tipra motha borok bo tiprasani bagoino tini tamungke chungchot tongni wansungmung no kaisa tamungke tiprasano dipepni phioknani tiprasa chung tiprasaro khlai tongmani buni tolawo buni yakung tolawo chini hawo chini nogo chung tongoi buibe sason khlaijak tongmani yakni simi yoknani bagono jotono khorang tisalai bat aboni bisingo ang tini sanani musungmani hingkai norok buji di kaham kai je pilar kaisa kai kha wan sugoi nadi kaisa pilar belai kotor kai kha no o pilar no change khlainani a jaga ni phuichawoi te kaisa jaga kainani heba o pilar phuichanani thanga hingkai 5 6 10 20 25 jona bai phuichawe mangla cement bai luha bai concrete bai rijak bono borok phuichanani ta machine ya phia jodi example to ang samani aro হাজার লাখ যদি এক লগে abono dini kicha khana kicha lori rimang abono hino phuisai manani chance dong borok kubang karon kisani fan bai kubang ni fan horbai sa herlai tinang sanamu sungo IPFT 2009 ni simi chiringmang ষাট খুগয় কনে 11 দিন লামা কাসুয় কুবাংমা চবা কতর খাইকা আবনি ইয়াগুলো ফানো 3 শাক জোড়া ও IPFT ni যেটা ডিমান্ড আবনো চিনি ইন্ডিয়া গভর্নমেন্ট আবসু জোড়া অ্যাকসেপ্ট খাইনায়াকু বারিয়াকু জন্নগই দং ত্রিপুরাও CPM 30-35 বছর শাসন খাইকা চাখা আবনো নরেমান খাতিক ন আবো বিজেপি বে এলাইন্স হই
Piabo IPF ni khorang bo tabu phana khanaya ko khunjo tola sukja tabu phana chirik tongo tabu phana kok sawi tongo Tripura sani bagano belai kaham aboni yakolo Tripura motha chirik laika san laika Greater Tripura land 6 month jorare laika bosor 1.5 বছর 2 বছর kai tong hata bo kono pata kore tini ang sana nai mani khai amsuk chirik khokrai phailai amsuk kafralai tonglai mani bisingo si je India government central nini khorang nok khanaya nini kok nok khanaya nungbai game politics thongoi dong ke tini je Tripura o katal party asainai Tripura sarok ni bisingo tamo Tripura tamo TLF dang kamu TLF Kaya ang sungna nemu sungu tini borong no tiga sa nung Tripura sa netuyoy kok sana ni abu kaisa option ngoi tong Tripura sa hingga kaisa borok ni faida lutina ni bagoy abu kaisa kok sa to ngoi tong kahai si je amsu borok si mulawo tui rimang lengjak nge nung mosam sanjaga nung borok ni katal party phai nungkha jemon tini chengnai party nung kok samani bai central government nung kok khanane man sinai hinai nung borok na su hiruguri kha okor ka ba ani kok khai nung bo aro phai sapai ta mo Tripura sani ha Tripura sani manthai no sanani phai nung bo inke je aso IPF ti Tripura motha je sanlai tongmani kha oba tamo babaji ka thullu da sanlai tong ha amo je chiri kholai tongmani hinkai amo ang sanli abo kho kaham phayo haiche abo nije hamnani chanane baga da sanlai tong Tripura sani baga no sanlai tong bole na buskang December o thangnai IPF ti taisa haino hai Delhi o 125 amendment bill abono tuye kok sana ni inka amorok ja IPF ti ungthung BJP o Tripura mo thang thung je chirik lai tonglai mani abo khai tamo thunglai da tong thunglai oi norok boroni phai bai election gana hingke norok ni actually jotono boss ungna ne musungu jotono rang puisa khana ne musungu norok ne bukuno ya buskango election phai tongo election o hudda kebengna ni election o hudda nga yang boya nosto Tripura sani jeta naharmung Tripura sa jeta naharoi samung step nalai tongmani abono norok ulta sida khaina ni bagosi norok hudda huddi norok ni mukhang aro tamo TLF tamo hine norok khulogoi tonglai norok hai kubangma khulukable patal kuina bo khulukable TPF hinoi kom sok biang thamka TPF tabo tongko kore khable norok kustaya abo jeta kahamungna ni thangoi tongmani no kebengnani bagosi norok phayo norok no hino chawoi kam kurai norok ni mukhang naisikai no sawai mano norok bo type ni borok ung norok dofa hine kok sawo o dofa ni meaning norok bujisi maya haisi norok ni bukuno ya election movement to 1200 darang aji narok mano abo norok ni চেষ্টা খাইমানি si norok bo chai tok mani mungsaya tini ang Tripura ni joto chini public rok na ang sungnani musungu borok je katal party khuluk mani abo kono meaningful dangkha ani wansungmung kha abo hai meaningless amo hai wansungmung abo mungsa jaga si chugia haisi mungsa jaga chugia o borok boroni phai ang saimia borong no GS sanamlai president sanamlai tonglai kha nung asuna Tripura sani demand Tripura sani manthai nung sanani musungun kai nung je tabuk Tripura sani kok salai sanglai tongmane jakai nung sanai mi adiba ha sanai mi adiba nungba samana beparo susibule chuttu sa pustaya norok no sininai pininai bo kuroi norok na tamo norok ni kuno yafang yarum kuroi bakwaso norok Tripura sani mungnawoi sakni income ni lama khuluk mani abo social media phai kanoi hudda hudi ta khuluk pai di haisi ta sapai di haisi ta sapai di
Noron ba mungsaya hai che faltu bakwas ang phang sau faltu bakwas te tam tong ba norone abono ang chana musung tipra sarok serkaya mani sung sarai juno proof boi phunu gya sung chini bisingo no sung nogoi tong tipra sarok soi no serka sugya no serka sugya tongna rumya wansuk mani sak no tipra sarok hai wansuk mani jotone salai kaham hinai wansugo je ang hai sinai ang hai rungnai hinai te kuroi baksa tipra sarok amhai hinai wansu sung arno phang sijago tipra sarok serkaya nung asuno tiprasa yokna ni musung kangkai nung asuno tiprasa obapni nung katina ni musung kangkai nung dibran me katina ni musung kangkai nung jeta buk tiprasa rok eklogi khorang ti salai tongo nin IPF ting di tipra mo thang di baksa kai nung khorang ti seman ble sanai man ble joni manai thang ang tiprasa ni bagano ong kahamung nai ble na nge nung aro nung te 10 khan 20 khan party khulugoi tong di norok ni o wan sumung si main change khana nango Norone je naharmong abo se change khana nango norone wansumung jotone slai sitra haji wansumung sitra norone thane o do phano tuyoi omsuk enchi wansung mane musa koroi norak bai thangde wansung mane mangsi angabono jora wansugo chini bubagra otti prasarok thuitham to otti prasad dofa komor thangbai sithung hinai jori yakar thangka hinge jajak suk khamong haji kham tamoi musakamang hai je kham tamoi yakar thangtung ang kham musung chu o gyan chogya te prasarok ni logi o bubagra buibe hamya sajagoi hamya hinjagoi bini nok nukhung ni borok joto ti sajagoi kok sajak tung tamke o gyan chogya o akol kuroi gyan kuroi te prasarok ni bagai akol kuroi gyan kuroi te prasarok ni bagai tini o tipra sarok ni sago omsu jora akol phaikangkai omsu jora gyan tongkhangkai tini chini bubagrabo omsuk buibai thutha hinu khukti musu jagoi buibai hinjagoi nukhungni ma baba ti sabai kona hamya hinjak tongla khamu tamke bubagra bo raja khorokcha projano bahai khlai naikoldani bini o daitto bo palon khai tong haisi tini je bini barja bo khlaina nangmani bo khlai tongo ang projano bahai khlai seba khlainani bahai ga naikolnani bahai khlai o jungjalni phioknani bubagrani wansumung abo o wansumung tongmani bagoi tini bo buibai hami hinjak tongo saya jaya hinjak tong phiaba o akol kuroi gyan kuroi tipra sarokhai o bubagrani je sacrifice no mazak banake rak dia chengra wansumung phailiya tipra sarone bokhrogo je bubagra ni je sacrifice abo bubagra saboni bagoi khlai tong nini ani bagano khlai tong lena ti prasane bagano khlai tong lena tini kubangma borok sau ti prasane kok saya kono kok saya tini bipin debor mahai borok bosi sawo borok ti prasane dofani kono kok saya nai jemon bokhai BJP bo tong tutoi bo ti prasane bagai jan di tongo kafrai tongo ti prasane bagai bo samung tangoi tong ha tini bipin debor mane bukugo omhai khanao bo bai thang to khlaya no khlaya mane bin buku ko mai ko masangya tini reboti hai bororok kuno bororok damo ani nojor kha borok na ngasu reboti hai borok na khai tang kha to borok khane chang wansu ya bonoto bini wansu mung to sitra bini je bukung ni kok okhormani kok rok phano si bini battamis hinu bono kha battamis kok sanane kuno line kuroi kok sanane rumya abahai rokta kuno borok no bahai borom linani aborok bin thani kuno kuroi nge abahai bubagra hinjak tong jungti prasa ni bagai angbo khobjago aro ti prasa gyan kuroi angbo khobjago junghai gyan kuroi junghai ti prasa musu junghai ti prasa akol kuroi junghai ti prasa gyan kuroi ni bagai tini bubagra amsuk jan dioi sacrifice khlai tong buibe hinjak tong sa tong ti prasa rakai serkaya tongna rungya nung party ketal khulugoi nung tamare khlai manai bano sabni mula khugoi manai bano ha sabni khnai tungsa phui manai bano
फालतु borok tabo sakai baksa sajak laijano bosor bosor mo bui choba khlai tongo fight khlai tongo mungsa khuk tuiri aro mungsa naisugo naya khunju khulugo khanai naya nunghai ব্যক্তি boroni langphang phai khana aro party kadar khulugoi nor tam khlai manai ba tam khlai manai noroni bokhorgo amsu phano wansu mung kore khediba noroni bokhorgo brand ana miski angkamo sego nainamo songo haje nor borok jote borok ngoi tongkha bahika asu wansu mung kore ngoi manba borok ngoi tongkha bahika asu buji angoi manba sak bai thang ha korok laina nai tongmane bahika asu nuk jang ba borok ngoi tongkha je tinang abo se sanan mo song bahai ngoi man tini sakai hinano sumen deborma mungsa sia mungsa saya sawai tongo rungya tutui ang rungya no an bujuma jorote ang saw norok kurung rok samung tangmani nugoi tongle busu jorotui rungoi busu jorotui borok ni bagoi samung tangoi tong tini bar te kaisa one notice je ungmani 27 tariko Agartala o abono tui bo kubangma borok bipin deborma bujimaya pomono ngete tini o katal party khulungnai rok borok bujimaya heno tini ang norok no sana thango norok ni bokhorok bai sini bubagrani bokhorok je brand abo norok tulona khaina ta thangdi actually ang sana numu sungo norok sabo norok sabo je one notice aboni main reason tamo abo norok no sakang sungoi norok ni thani sungoi norok sakang he chung khata kolomo suye bubagra abhai na matu bosinai norok ni ang sakable norok ni brand bai bubagra ni brand no norok batai na ta thangdi norok bubagra ni brand bai omsu ada phano thangai manglak norok no bujoknani amsu dorkar bo nanglak actually bipin deborma sabo abo je 27 tariko je public aro jonogon thangnai borok bo sawai ya one notice tamo noijo tipra motha tamo one notice tamo borok bo sawai me enjo o borok norok ni slai norok coaction khanani slai aro je thangnai participate khlainai borok ni bokhorok tong haise borok sawai mano haise borok bujiwoi na thango haise norok tabu phano se bujimaya ko one notice tamo tini je notice 7 sister ni bisingo nai ne khengkai chung je bukung bara rok bebak jagano chini demand chung khlainani nango juno khitaroi toni jago abo nugo kaisa asuk laika kok salaika buskango tamong no tam khlage chung chano chung notice rok chung ti prasar busu thungjak sinai chini khorang busu muthuboi toni jak sinai kobangma reason tongo bebak buji bajak borok he norok ha borok buji maya ete tam sanai aro norok no bujina dorkar bo kore bujina dorkar kore norok buji kha tam khai manai ba tam khlainai ba norok buji hoi norok no chungna sin nangya actually nasin nangya tineo katal party khulnai ro satiro one notice abo ongyata chayata norok tam buji man khaba nong brand busu jora busu gram tong angkabo sungu ai buji maya borok buji maya norok buji na nangya bobagara ni wansumung bai norok ni wansumung batena tanai diaro bobagara tom khlai tong abo bebak no chiu bebak no sawai man buji kha aro sana nangya norok ni brand ni slai khoroksa chakrajuk khoroksa ya khoroktham ang tini video pongai khoroktham khoroksa chakrajuk 70-75 bosorong khana India mane Bharat chade nungo afurni simino bo nugoi phaijak je tipra sarok busu joratui unnoti ngoi tong busu joratui develop thangoi tong busu joratui kaham boi bai nakol jak tong tini o bukhukju khoroktam ang boroni kok no khana re nor nai nai noroni slai boroni wansumung kotor haise boroni wansumung borok te bisi busu basi tongno kathang tongno sawai miya pheba thutui
jorao fano ti prasano hamjakmani ti prasad dibrebo klaimani borok feel khayo wansugo mokolni mukti klai kabu aise kabu thia noroni thanike boroni sukhano si noroni gyan korikha noroni gyan actually rang phaisingo tini 27 tarikho khoroksa chakrajuk nukhana bono sungka khoroksa kok thumnai nung sorkarni simi tam facility mangka motam goksa ang tasita manthong ang buskang ni bagoi si future ni bagoi tini chakrajuk okok chikon changoi mano piaba belai wansung nai kangke belai kotor bini tam dorkar nang site bo khoroksa buri juk chakrajuk borok bonoko asogoi tongnani bo sai mano je ang abo manliya piaba ang to thui thanai te bisik no hingke pia ani yagulo phainai borok tam khlainai borok ni bagoi to chungtabo aji klangna nangano je borok kaija khainke bini busani bagoi bo jodi rang puisa aji oi sompoti aji oi klangmai hingke bin kaijang mani mining tamongka kaijago busa simi mano rekhe tongla khaya da dini bini wansumo busu kotor nadi o chakra jugni busu kotor borok jaro khorok tam kok sanai chakra jugrok busu wansumo kotor borok ni noro nai nai de video আচ্ছা আপনি মানে এই সরকার থেকে কি কি সুবিধা পেয়েছেন যদি একটু বলেন সুবিধা না পাও আমরা ওই ভবিষ্যতের লাগি এমনিতে এবারে হাঙ্গা করবো ও মহারাজ হ্যাঁ আরে বরাবর বসে না হাঙ্গা রোনা বসে তুই গো হাঙ্গা খাচ্ছে ও মহারাজ आपका घर में तो थाका है गाय में शेर में सब थाका है गाय लो वाह कोई देखला क्या नो पड़ा गाय बिछा जाता है वो पूरा ये तो वो कहता है ना मुझे के थांगो मारा आसा गाय हमका कोनो ना बस बाहर चला खाता है झुझा का बा हम बाहर का कोनो ना सुनो 뭐 붕어 얼어 앙 너희다운 타이셔까지 다 어자가 워 무하라는 기니까 그나는 바가이 뭐 바이도 말아이는 근데 안 베라이 트라티고 말아이는 그러니까 뭐 아니도 살아 기자고 아마 뭐에 성카 나 당시대 하자가라 할바 아니 뭐 카톡만 바가야 너무 뭐야 뭐 같이 파티나 나이 ngenoro nugoi man khana belai kha khamo haise belai kha khamo amor no nukhangke amor ni bagai na ma sawo haise hamya ang agiro ko bosa sawo do hamya ni sago bo phandong hamya ni thani bo phandong mani bagai no nono bo hamya khlai mano do hamya chaya khlai mano phiaba bin thani 100% kurui 99% tong bin thani 100% bo ungoi maya kon dana bo hamya bo chenu jesa kai phano bo ungoi mano bo lewoi mano karon bin thani bo 99 tong le phan nin thani 100 nung oi nung nai phia mehnat kosto bai samung tango rang aji mani o rang no subena belai kha khamo jongwan su go wang samung tango man mani rang phia ba haino magna man mani rang ka haino uri ro tini abo haino jung klainai buibe kafik jangnai khokti khip jaknai hinjaknai sajaknai aborong ro tuye khata khandi aise nung je jaga strong khai tongo nung kaisa no poito tongdi jung salcha oi nung nai abo poito tongdi bukhao tonedi karak khai tongdi sak no strong khaina nai surungdi boi kubang ma sawai tong thore boti teboti bipin chipin ye sob gulimar borok sabo abono tasta khana de actually borok nin bagai tam khlai abo chung jotono sawai mano tam khlai man khaba tam khlai ka ba actually একটা কম আছে সব বিপিন খাই বীরখং খলানো মহারাজের মংবারি খা স্টোসরি খা আবো বরি না সিনাংনাই নো বিনি জাগাও সিংখে নুতামুরি ইয়াংনাসা
rina si nang nai no tam khlai yang na sa no abo no nonga su sana nangi abo BJP khlai ka abo BJP tung CJP tung DJP tung KJP tung bomba sima khlai nai ma sima khlai nai ke tiprasa ro pi piog la khai je ha ma sima khlai nai tam khlai yang na sa tamo khlai pheka no tiprasa hamna ni bagai tamo khlai pheka no tini kubang ma koaction dong kok dong sanane musung kubang ma haise sung jesima jorotoi angsiu jesima jorotoi angsau angkurung ango kok saya hiap sung jenuk mani sung abon sau sung kok ba nogai sana rungya sung norok hai neta ya sung borong thokai na ne rungya bahai ke thokai bo kok saka borong na sung paiman ang aborok sana rungya ang jenukoi tongmane abo sau ang ba nogoi sana ne abo sana ne ang thane maharo kur gabon sana musung bab song dunia o kubang ma kaham ni gana o kubang ma hamya ke beng nai no nung sak no strong khai tongnani sak no karak khai tongnani poito o karak khai tongnani je naharoi poito khlai tongnani chung salcha tiprasa oinung nai aro boi bai tap paijak di sak no tap haldi nung sak busu joroti important abono nung wansuk di boi bai tap paijak di sak no tap haldi buino nung bo kaisa belai important sung sak no important dina surung di abono koi jau yang tina su kok sana thangya paithago abono norok nai di wansuk di comment khai di norok na wansumu share khai di ingkai malai nai norok bai next video kubang ma kok samani jaga chaya so etong kai norok na karai hambai